I am on a very strict energy diet. Like, if it doesn't feel like love or joy or peace or kindness, I don't want it. I don't even. A man cannot love two women at the same time. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Yul Edochie ex-wife, which is the first wife, say make Yul Edochie abeg leave her. In Jesus' name, make e leave her for waist. Make Yul Edochie face e new family, abeg. This is getting too much. I cannot take this anymore. Look guys, this is really crazy, guys. Really, really crazy. As many of una know, Yul Edochie continue to dey post video of his wife, continue ex-wife, which is the first wife. The first wife don throw away ring. If you look am, because if you dey drive now, you go think say this thing wey I wan show now, you go see am. She just put ring. This one na right hand. Dem no dey put ring for right hand. So the left hand, look am, ring no dey again. The woman don serve you paper say she no want again. Yul Edochie no, una see am few days, I think yesterday, come outside, dey do say, why I marry second wife, good wife, then two of them bring different things, different reason, you know, e make you feel good, two different people from two different navy. And the other day, post their daughter this thing, graduation. Wetin dem don do pass, wetin dem don do pass. This man dey go bring them again, e go come post am. For people wey no see those videos before, dem go come think say na new videos. Dem go come dey say, oh, congratulations, your wife have accept you. This man is trying to manipulate everybody brain, and this woman is not okay with it. The first wife say, we no dey again, we no dey. You dey with your second wife. So anything wey dey concern her, comot your eye for this side. The woman don move on. She don dey get a lot of endorsement. She's making money right now. She dey do advert for a whole lot of products right now. So now this man no wan rest. This man wan convince everybody for social media say dem still dey together, whereas dem no dey again. Una dey see am, the woman talk say she dey okay, she's beautiful, she's fine with her life, so she move on with her life. But Yul Edochie no wan move on. You see how men take greedy? I don't know why some of these Nigerian men, why you people, why una dey greedy? I really don't know. Okay, you say you wan marry two wives, which you no inform first wife before. The first wife say, me, I no dey for this one wey you dey. I can never take this thing. First wife say, I can never take this. So marry your second wife in peace and do your thing. Me, I have moved on. The woman also let everybody, the woman don serve you divorce paper. But now, till now, this man continue to dey come live video. Okay, now he come dey explain. How many of una watch video wey Yul Edochie take dey explain? I mean, you or you, I don't know. The man dey come explain. You people, I want to tell you why I marry second wife, why I have two wives. My dear, you are having one wife right now. According to your wife, you are having one wife. Your wife say, even though say heaven join ground, e got nothing to do with you. E no get any business with you and your wife wey you get, Judy Austin. But you dey continue to feed your followers. I don't know why these people dey like to deceive their followers. Una go dey deceive followers, una nyash go dey open. We don see am everywhere. Wetin you try to take cut join body, na e come be the thing wey come dey drag people down now today. Come your normal self on social media. It's okay. Who wan accept you go accept you. Who wan condemn you go condemn you. It is what it is. It's okay. So my people, the latest news now be say Yul Edochie ex-wife, which is who happened to be the first wife, who be first wife before, no dey with Yul Edochie again. Dem two no dey again. So Yul Edochie now dey find the need to explain to the world and like this, why he can love two women. Why not? Why can't you love two women? You can love two women at the same time. It's feel good. It's so good. You respect them. You do. He just continue to explain all the video wey your wife don do for long. The man go go bring her. Their pikin graduation wey don pass for how many years? The man go come bring her. People go come dey think say, you know, social media, many people no dey follow like us. Like us wey dey do blogging now, we dey go details, go check everywhere. But those, some of these people, dem no dey check because no be even their thing. Once dem just see anyone wey dem see, dem go just believe. So Yul Edochie first ex-wife, which is the first one, say make this man drop hand for him waist. For me, I go advise Yul Edochie. I know it's painful. E dey pain you because you be think say you fit get the two rabbits at the same time. But the first one reject and refuse to be first wife. That title, she say she don't need am. Make only the woman wey you marry now hold am to herself. So she comot, and now na only you come dey worried. Na only you come dey confess when nobody ask you the reason why I have two wife. I want to explain. Nobody ask you. That woman, I'm so proud of her. May, I'm proud of you. You are a mother. You are a definition of a woman who know, who have self-worth. You know, because many women go say, "Eh, the man famous, oh, property, oh, hey, hey." So they go ignore their own happiness side of it. They go take their own comfort away, and they will go for what will not benefit. Not, like, I mean, just for the name and the fame. But somebody like you will be able to stand and say, "No, you don't do this to me. I am a Christian, Catholic, we don't do this." And you walk away. So I'm happy. Now, e come be like say, instead of the first wife to dey cry now, na Yul Edochie now, na him dey cry up and down all over social media. And my brother, you need to stop. You just stop. Stop to dey, this woman don't like to dey do all this thing wey she come dey do, come dey write. She don't like am. So you just face your own life. Let this woman do her own. If you want marry two wife, you can get another new one, make it two. Because Judy Austin say no get problem for you marry two wife after all. So, but this one say she get problem. It's not acceptable by her. She no want am. You continue to come live, guys. Wetin una think right now? Why Yul Edochie dey really disturb this woman? And why Yul Edochie dey come outside, dey tell people say they don settle, try to convince people say things are well, when your wife no even get your wedding ring for hand again? Your wife don serve you divorce paper. The ring wey dey her hand na two double ring, two in one. Those normal fashion ring. Look at even the video wey I dey show so, because some people go, they go dey watch the video now, they'll say, "Ah, ring dey there." No, that one no be marriage ring. That one is right. Just do say you sit down for the front of the woman right now. You go see say na your right hand, na im be that. Then the other hand, she come put ring. The other hand, when she put long ring, look the place of wedding. Nothing dey there. She don drop the man ring for am. So, but this man continue to convince people for social media, come dey post their old video, come dey explain, go carry the woman video, post am for your own Instagram, dey congratulate the woman, "I'm happy for your success, I'm happy for your growth." The woman no send you all these things. Really, it's annoying. You dey push this woman too much. It's not good. Yul Edochie, that graduation was not now. That thing don tey when you publish so. And people dey sit there, "Oh, they have settled back, oh, they have start hugging, oh, they have start kissing, oh." That's not true. Eh? You want make this woman continue to come live video to debunk? The woman no be agbaya like you and Judy Austin. Men, two of una really fit well well. No doubt about that. So continue. When una dey do una Celine Dion, sing it soft. It's okay. But just let this woman be. Some African men are so greedy. You will leave a woman, your eye will still be there. I understand say you be no believe say the woman go dump you, but she did. For her sanity and for her good, she did. So you just need to move on. Guys, I say make I bring this one to una right now. Wetin una think? Yul Edochie wey dey say, "Who I marry two wife? Who I marry?" You don't have two wife, my brother. You have just one. The second one, una dey beg. Even your papa, all of una dey beg. But the woman said no. And I love her. Everybody love her for that. Okay, women, it's our time we start gaining back our confidence and love ourselves. We don't need anybody to love us. We need to love ourselves by ourselves. Thank you all guys for being here. My name remains Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comment under the comment section below, guys. Bye.